bo thangwi maya, lama kwchajak. 100 কত পরিবার, ম্যাডাম? Alu 1.5 kilo, piyaj, tel, bag, mai, muya, moso. Rosti, aro na rosti. Bo kamsa baja thangnai sbo. Bo, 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 bo. Hansio, aini Korbuk division o joto jaga relief camp tongo. Chwng visit kha, saroi ni 5ta obdi, watwi phaiman karon tei jaga chwng spot cover khe maya. Miya o chwng 190 families no chwng je nangkhuk mai mojora chwng nangkhuk ha, ration, all stationery item chwng nangkhuk lai ha. Khe tini phaio bo khe Simbua thangmo lama, Silarai para o tere six families totally affected. Hingke boro block moni karono chwng JCB twi biha, tao buphang rok ralaiye bo clear wngkhe taro chwng thangye help khenai. Bo pai bikhe chini Tirthomo o 400 families affected, tao borok camp o tongo, aro thangye chwng distribute khe phinai. Abengkhe Groinang para chini Bru settlement. Bo pai ha singkhe chwng Omorpur o hanai. Khe tini official Korbuk ni SDPO, Korbuk ni OC, joto police department ni bo ro sokphaijak. Joto khe affected into Tirthomuk, jamo Chelagang, hingke bo Korbuk division o bisi bo affected wngha, Omorpur ni slai le. Hingke je je jaga o chini borok rok tongpaijak o hal, in remote area rok o, aro khe network communication problem bo panda o NDRF ni je chamung nungmung disaster ni phan bai je riyakmo po. Borok sini sogwi ya, jemon lai Durgaram para hindi, abengkhe chini Omorpur hindi, ajang Bampur area Omorpur side rok pho, aja pho kuno twi thaya pho sogwi ya, Chiram chongha pho sogwi ya. Abo khe kwmami main line o borok nailaiha je soman jaga, saha sike kuno beda bed sike samoni kok ya, je jaga o plain area khe borok major focus riha. Chini para bsing thito no khe borok focus maya, hingkhe tini pho Durgaram para no chini social activist Sanjoy Reang songno phone khelaio, hwnkhe ang roni SDPO no pho saha, SDO no pho saha, line clear khedi, aro je jaga o plain area o je babe chamung nwngmung government hoite supply maya tongo, aro pho sori nung tongwi tongo. Saha hwnkhe ta thangtwi chwng SDM roni Korbukni Partho Das no pho chwng thangye sainai. Joto jaga no equally distribution khe nung tongya. Khe chini Omorpur ta pho twi dili tongo. Joto jaga no ta pho no stagnant no tongo, jang jang thanglai maya kho. Para state state link road rok khe bodi khe buphang bai khukbai no tongkho, arpho line department joto boni level base borok try khe tongo, link road rok no clear khe ni. Abo tre keha kok khe bo se, tao chini Korbuk se petrol pho available wng siya, diesel pho available wng siya, tabo JCB pho thao kwrwi kha. Buphang rani mani abo kora rok pho thao dan mani poito thao pho paiye tongo, aswk jora problem face wng tao. Hwnkhe twi tok aswk no kosto, sorkar ni torof hoite chamung nwngmung sisa mairung maikha bodi mala sokha, kintu main problem khe ma twi. Twi kwrwi ni karono mai mui songchani pho songcha maya, current kwrwi wngphimo bai lu saye twi khogwi sori pho se sori maya aboni khe wngye tongo. Arpho ang asa kheo tini rok le current rok available wngye twi rok sokmano je jaga o vehicle thangmai mon jora le. Khakchang. Bo chwla kaisa. Group khe kaisa photo. Takari, takari bo. Naya je awan tak. Tawana dito. Sati madam si ya wa tamarari sini motong. Chwng nangkuk phainai, nok tangma nangkuk phainai, sorkar bo saijo rinai, tamo josto. Nok bo kwrwi ha. Chwng nangkuk nai. Babole chwng tok twi rable. Tang ri phainai ni. Obono o borok. Bwsai kwrwi bini khe, bwsai. Randi, randi sina. Ni nok khe bukti tao nung bo basa ni, nung tao basa la tongmo se bukti bo. Chadi. Chadi. Omo hwnkhe Tirthomukh. Maliliya. Ta tong rok so ruksim sio. Pada bo, ani sim sim, dia sa tong. Takap di, manai manai tho. Abo jaga no to. Tai tam tam khoti wngkha nini. Sorkar hoite kun chubamung da mankha norok? Ta nongno sab chuba phaikha tabuk. Tabuk sab chuba phai nongno. Phungrokni mai da machakha? Machaya kho. Bata bo rang maya. Sabo chubai tongphai? SDM ni office ni torof khiye tubijamo miyao. Bo mairung 10 kg, 10 kg khiye tiffin, hingke twi bodol tinta, tinta, chaita, chaita khe riphaiya. Abo sukno mai kho trele maya. Hingke tabuk sabo rwphaikha norokno, tak sabo chuba phaikha? Tabuk khe chini EM Madam Dolly. Madam Dolly bung chwngno mui, thamso, thao, bermai, abo tini khe bung twi riphaiya na khe chwngno twi bo tini o chuba riphaiya chwngno aswk jora side jole khe ja. Tobono chwngno ta tre maimo khe pura abo nuk bai tei thango aswk khoti tabuk chwngno tre sonai na abo. Tamani chwngno ta tre chuba khe tre hao kau na aswk nukhung bak nuk bai bai pai thango aswk chaya chuya bangma. Dunia bai thango tubri ki bono khoni siya. Amai sorkar ni nai chwngno chuba jaga. Samni bagwi. Ani bwsani bagwi. Nini bwsani bagwi rang khati tonmani rang kochogwi thangkha. Pa se mani kuni pa se. Kun phano marwkliya. Marwkliya. Ang tamo obostha wngnai. Je, ahano, ma didi moni waisa kok. Je mai motor ang kare ho bahas kare. Tirthomuk lama main road o hapmai rok yang na. 150. Tamsa, alu, bermai, som, som pher di. Som, thao, pa mai nung do. Nung sa sa do. Bo to nung baba, aro to baba ni. Nok mas ma mai ha. Bono bacha line pa jaba. Chini Dolly madam phaiye. Chwngno risung bo riphaija ha, alu bo riphaija ha. Je bung chukmo yaphaiye khna jaha chwngno chadi hiye. Nong nuk, nukhung rok le bo bo hai wngkha? Chini nok waisa bai bai tha chini khe. Laisango. Sorkarni hoite kunu mungsa swk da chubamung mankha norok? Maya kho, tabukno mai wa le, tini no. Mungsa bo maya kho, mairok maya kho. Tini madam ri kwlangmani bo bahai ma tongkha norok? Tini khe mai mo khakchang jaha chwng. Omo bo jaga kwlai, jaga? Tirthomuk na? Men Groinang Para, under Korbuk Sub Division, Tirthomuk. Borono thanai 4-5 din swkango je watwi twi toye bistar yone date 28 August wo no nukna keha picture, mphang mo bocheng saka msio kluk ye khin thang thio thwimi hiye Moyi Riyang. No abo nukna abo poribaro tini ang phai sok paiha. Aini loge o tongo chini Swapnati Riyang, chini Central Committee ni TWF ni General Secretary, abini chini Central Committee ni Secretary Lily Riyang pho tongo, chini Korbuk ni Tamil Riyang pho tongo, boro joto chini netrito James Riyang pho tongpaio, nini mung ma khamu? Phuisaram. Phuisaram Riyang jo para twi tongnai rok pho tongpaijao. Oro dukhe ni bisoi khe bo se abo Moyi Riyang je khino, khin thang thio ko e thwinai ni bini bwsai khe bo ata tongo, bini bwsala houhgra khe bo. Khe mano bachai ni hiye bung bo thang thio se naidi, bini mwkhang pho bori kukpai jang khakhla rok pa papai jamo se. Ang bo ye tini chung sathai klaima khe bo se. Thwinai le keha thwi thangha. Arpho bo Groinang Para, abini khe tang next o thangphinai chini Bru settlement Khasnam Para o. Aro pho emon no risk, bo ha khe loose mud, boro ha boi pho kroi, haching bai hlong suak se ro mix wng tongo bo panda o. Bo hala chumo baring siya, tabuk bangma maximum family se anytime 3, 4, 5 days jori se watwi wa hwnkhe pa family se ro wash out wngnai. Aboni khe ma danger jaga o se tabuk borok tonglaio. Ami ang chini state government no request khe chumo se khe bo se mai khe bo borok ni agreement MCO joro implementing agency khe state government se borok ni je package no implement khenai ma. Ro chung ADC to kuno yak mar kroi. Amo panda o puila o borok bo ha no leveling khe phu se at least 2-3 meter jora pho borok bono leveling khe ma sing khe borok nok tang thai jaga mai khamu. Tini nokla pho kroi borok no hiya o Mizoram style tangmi, Mizoram style ta mala bai dom se. Nok sa meter khe nok mai, nok tan mani jaga. Msa khe mai no. 30 foot by 30 foot by 40 foot o borok no jobordosti tangdi hiya mon kana o borok dala mo pho kuno mote settle wng hiya borok tanglai jaha. Abo khe jobordosti tangri amoni karon tini aboni phol chung maio, tini nok kuwa ye borok thwima chung ro chini Groinang Para chung nukha. Amo panda o Aini request khe bo se bo plot no Groinang para no taha ajang si ha tomle kene. Extend kheye broni ro entire ni 264 families ni broni bar bar request khemo khe bo, bo plot no tre extend kheye. Ajang bai ha waiye brao no kaham khe settle kheni wngtho hwnwi brao state government no request khe o. Are de are ya? Are no. Are no. Yamo panda o brao no nukye mosom kha duha. Tao chwng tre berai nainai nok kuak twi kuak twi kung tonma bangma family. Hwnkhe jang no bo nuknai social media o tre je picture lamo rok tongo msa danger khe ro wngwi tong. Bo tre 3-4 days jodi se watwi wa singkhe boroni maximum family no tong twisa swngo brao no mainai. Mui Reang dui khe tre biskang khropsuk ro bo life nosto wngno, tre khropsuk bodi khe thoino, tre khropsuk ram bobro kheto o mayeno. Chwng sapai maya. Abo panda o ang chini Honorable Tripura State ni Minister, Chief Minister Shri Doctor Manik Saha ji no ang request khe o, chini bo Groinang para bai, chini jang Kalamati ni, chini Bru settlement re Khasnam para pho same obosta, aro pho seven eight families pura totally twisa longa wasa wngtha. Bono initially, bono important step laiye, borokno kaham jaga khe bo plot no extend kheye, borokno tre ha bai sangye settlement kheni wngtho hwnwi ang request khe o. As a citizen of Tripura, plus boroni keha ang public representative hwnye, on behalf of Groinang para o ang chini Rajya Sarkar no ang kabongo. Bodi khele chini borokno danger o risk o twi maya, mai mikhe ta taklai watwi waha. Aswk poribar ta o risk wng tha, borok tongrok ya khaipai ma tongo. Khali pho waphinai, bo to natural calamities chwng sapai maya. Hinkhe bo para din sala emon din phai thanai. Isor kau bono khuyum chu tongtho, bo para pura wasa wng thana mani chance tong. Amo panda bo bono tre extend khiye main road bai. Tre tajang tnang siye, kaham khe borokno smairi waiye settlement taha extend kheni wngtong ang kabo. Tre keha ma, tini chwng toi pho kaham khe connection wngya kho. House to house connection rema ba house to house wngya phono, jan jan ni plot wise connection khe ma connection wngya kho nale. Wngya kho. Plus tre keha ma, toi pho lot of iron. Toi ksa iron removal machine plant abo brong thio kroi install wngya kho. Tre keha khe major nangkakmo khe ma, tini ro nok kham khe emergency case khe fire brigade ro phaimaya. Aswk narrow road. Aswk jaga chikon baile, jaga step baile, emergency o fire brigade rok phaima totally impossible. Ang bai abo road bo Rajya Sarkar abono extend ma khenai, widening ma khenai, are khe ro betha biskang upcoming days oro danger phainai, chwng boroni borokno bachai maya wngnai. Ami bo sunaini request, hinkhe ro parani jatwi thil tongnai, keha nwng kok sadi. Hambai, ang san tongmole aswk chalmani sudu chini Bru bai pham hiye phaijam tongde bo chini midam kha brao phaiye chwngno visit khaimo bari khakchang sama tobo hinkhe tabole bortoman simo de khe central sorkar pho kado rajya sorkar bo chini sorkar no tongboye bo chini tao khe tao chini osubida subida wngthangmo marok chwngno uansukmo bai kham kwrwi khe tao iye monai bo midam bung tao phaiye. Chwngno visit khe phaiha, chwng mo kau bini saka sapai maya, are bai chini bosuk twislong toyari, chwngno ajang nole haskam buju ba skam baga khe no nole tangjak nai hinyo, are ya chwng pho jaga smai no mai chu, jaga smai mai tong pho se ta ar khe koklai harok kuk se thwi tong. Ang bai chwngno tao joto state sorkar phone tho, central sorkar phone tho chwng sanchujamo, sanchumo, chwngno bamo, bamo taksa bajadi, khe chwngno bo main road jagao sogriye chwngno lama kam khe waisnai risiya khe, tao ne 15-16 gor emne se tao school hindi, dormitory hindi, khe bai se tong ma khe se horsa tongrok ya khe se ha kok paiye mang se kha paiye tongboye, bo se ang kok ma samjamo jotono ang khakchang. Aini mung khe David Molsi Reang. Khe ang khe ro Groinongpara Bru Resettlement Village ni. Hinkhe miya khe 10 tarik lai thanai phuaini 4:30, 5ta somoio aichuo. Birat khe sari phangchi watwi waye, 20 tarik. Aboro phuaio khe among bachaye, blongthani, khinthani hiye toilet thangthio. Ha pura khe habla laha kukhlaiye. Ro ai nukchung chingyo kukhlai thamo. O 2-3 kilometer chokhlai phiye Rambodro harungbo aroni aro pura harungo gre kisok kok thami amo. Khemboye, bodi khe ha kukmo dong ha joto subo sorkari o, mai marma abdiro. Jono pho sorkari wngnai jai khe rini wngthok hiye ang sorkari no kok chaio. Among ni mung khe, thwinai khe among ni mung khe Muyi Reang. Bini khe 52. Sorkari no chai chumo khe, bodi khe Bolajoro mchuya o, abdi khe Bolajoro thwi thangmung bo ye sorkari bo, chini o, joto su mai marma bwdwi rok tongkhe sorkari tongjak khe jai khe rini thung hiye ang sorkari no kok chaio. Omoni karon hinkhe oto chini ek sapta dore chini je borsa flood, je omo flood wngmani, twini darona flood wngmani, flood wngmani je chini koi sahajyo khainai khaipaiya kho, kintu chwng sub zonal chairman hisabe bo khaimaya kho, village chairman hisabe bo khaimaya kho, chini netritwo hisabe bo khaimaya kho. Tini jora twi Dalak VC o chini Madam Dolly EM chini 17 poribar no je chukma jora twi boni kha riyokma twi dulma bai chini Tipra Motha torof theke chini Madam Social Education Social Welfare chini Madam Dolly Reang bo chwngno kha rwaiwi chini Dalak VC je flood takpha se twi nai mano media, person media bai nang samano tak twi chakmano yang twi kotorma yang kotorma kho chwng kuno himani moto si kwrwi kho, gari gora bai cholini moto kwrwi kho, hat bazar khaio, hat bazar bo je moso morok mani, age moso 130 taka mano, tabok moso 170 taka cholai tong. Hino madam oro moso bo rokha, som bo rokha, dal bo rokha, mairum bo rokha, madur bo rokha, je relief camp tongnai rok, nok baijaknai rokni bangwi kha riyogwi, omo joto mamani bangwi madam rok phaimani jara nok bainai ba jekunu kulung kwsa masa yangnai rokni bangwi chini madam aswk jora twi sahajyo khaiphaimani bai belai no ani kha walna ha. Oto dino kuno MLA neta oro Omorpur tongo Ranjit Das chini MLA, kintu ani bwsajwk no ang tini naimani kho 4 din pore, gas cylinder aswk kophojak kophojak ani bwsajwk 4 din block o ma tongkha, oro sa si twmangkha, helicopter bai rok phaio, sat do kwlai twi khe rok phaio, ek bottle 10 taka jar jol o twi thaisa cake dusa. Horo khe khichori. Oro sa si chini borok kom, wansa to kwbangma tong, borok si leadership ba borok ma chao, ani bwsa tini nok phaikhe misi ma kasi ang na, ano Omorpur nukhe si ma kala. Gari bo laimiya, bike bo laimiya, himwi bo cholai maya chwng. Kwlwimani obostha se, ani bwsajwk bo nok sok phaiya, emon je phaiya, jotoni bwsajwk ani bwsajwk kaisa aro. Jotto je relief Omorpur tongnai, Omorpur jora bo aswk gotona. Hachal to tei wngkha na, musuk misil joto kisu thangpaikha, government ni facilities chwng 1 taka maya kho, chini ADC government theke, ADC government torof theke chini Madam Dolly Social Education Social Welfare TTADC ni wngwi Madam Dolly Reang chwngno aswk jora twi chubama bangwi ani sago ang sub zonal chairman ni wngwi ani office oro tongo Dalak sub zonal chairman aswkno ang khakchangjakha, jottono ang media person no bo belai no hambai ma rwkha. Ani mung Ponchom Sanu Jamatia, Dalak sub zonal chairman. Amchio visit khe joto displaced civil location o miyanchi bai tini chio chung 15 location chung visit khe, bo khe tini visit khemo last, bo khe Bru Khasmai Para. Bru Khasmai Para, Bru settlement, Kalajari. Boro chung visit khe, aro khe 32 families affected. Hinkhe boro o chung tini last bono ha, chung ro o je nao nukmo, chung keha bo tini o buhuk o lokhi kwa bo chung klai sinya kho. Nao naidi ro o Tamil Jori yang chini Korbuk ni, chini driver tongo, sa dop thwire bro, tini o manwi rwka lai ha. Bo chini madam song Central Committee ni TWF ni General Secretary Swapnati Reang tongo, TWF ni Secretary Lily Reang tongo. Bodi khe chung berai raiye tini para para je jaga o affected wngmo location wise chung beraiye mai twi chalaiya man bai no chung pho. Chini bru dopha se tini o habo haklai twi bo twi klai khiye. Beimai mani baha maya man khe tini dukho nanglai tongmo jora o. Chwngbo phungai bai khokno je tangmai msi chung tanglai ha, mi bono last chini Khasmai Para Bru settlement. Boro chung phaiya maya phaiha 32 families affected, arpho tre phano ha kuok ye nok bai khuk thanmani tre pho chances tongkho. Abo mi je chung yak chumo sing tini ro chung khuina ha ro o 6 quintal mairong khuina o, dal khuina ha, risum, alu, bermai, som, thamso, yanthai ba carpet, je chung chumon jora o chung khuina ha tini oro jaga chung klang thangkha. Ami hambai, akhe chini Sumon Debbarma, chini media person bo ang betha khe khakchangmo yaphaio. Chumai bahano kosto khe bungpho miyan chiyo chaya ni akhe rukphai mon bo panda bungno bo ang khakchango. Tre keha tini o ang social media ni ang dhonnobad janai muchungmo khe, keha bodroluk, bini mung khe Polash Chandra Saha, bung Santipara, Agartala ni, bung pho chwngno 60 ta bucket bung donation rikhruha, hakhe khnaio pho bung tre 200 jona no aphek rokno ri bo anma panda o bung khnaio chwngno tre donation rikhrunai. Ami ang Polash Chandra Saha, Agartala ni, bo waisa takhuk pho bung pho chwngno chuba khrumo panda o ang bungno bo hambai yaphaio. Hakhe tini o je je ani elaka o civil engineering wings rok, chini Tripura ni Tiprasa engineer khe tongnai borok ni wngthok pho ani elaka o phaiye tini o visit kheye nangkhukmani bo panda o ang borok no bo khabai khubai hambai yaphaio. Hakhe tini o chini Tiprasa ni bising pho wngthok ba non Tiprasa ni wngthok, jara businessman tini cha paiya nung paiya wng tongnai rok, if anyone is willing to extend a helping hand to the affected families of this Korbuk division and Amarpur division, please, you all are most welcome. No phai help khe phaidi ang jotono tini social media ni madhyome kabo ye aini kok rok no paiha. Ang ta o ro chini youth Tipra Motha ni president Ananto Reang, jeni boro chini Khasmai Para o twi dul tongnai, bupho kok thaya thani sathok mami khe khok som thami chung joto no bo kanai pe me ba, bwsa jora condition hamya, tre tre pung pai tong, bung ta o kok thaya thani sanai. Puila khakchangma kok sao, chwngno bo chini bipodo kotorma khe nuk huk kukhlaiye jate rokom nosto nong lai ha. Tei aboni somoio EM Madam Dolly hwnkhe borokni team tre borok phaiye, taboni somoio chwngno mairung maikha, tei dailo rok tre tre chanma nunma chwngno hwnkhe chatai kwma khe pho riphaima o borokni saka o khakchangma kok saphio. Hwnkhe tre sorkar rok tre tre le keha pho phaino chwngno naiphaiya kho. First borokno puila to chwngno help khe phaio. Ang borok saka o khakchangma kok saphio. Khakchang.